Prezidente Repúblika fó kondekorasaun grau medalla, grau insígnia no sertifikadu ba profesór na'in 86 ne'ebé fó ona dedikasaun servisu durante ne'e. Serimónia kondekorasaun ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, segunda-feira semana ne'e. Iha nia diskursu, Prezidente José Ramos Horta konsidera importante tebes ba mestre sira ne'ebé tau matan ba jardín infantíl, pré-primária no universidade. Tuir Horta, ne'e la'ós primeira vez ko'alia kona-ba tema ida-ne'e, maibé iha nia primeira mandatu iha tinan 2010, ko'alia kona-ba setór edukasaun. Muito importante. Maibé importante liu mak ita-nia mestre sira. Sira be tau matan iha jardín infantíl, tau matan iha pré-primáriu, iha primáriu, iha liseu, iha universidade. La'ós primeira vez de'it mak ha'u ko'alia ba tema ida-ne'e ou hanoin ba ida-ne'e. Iha primeiru mandatu, ha'u-nia diskursu ida hanoin iha maiu 2010, fulan ida-ne'ebá ne'e, halo omenajen ba ko'alia konsentra ba setór edukasaun. I momentu ne'ebá halo tiha ona kondekorasaun ba profesór balu, hanesan halo ba enfermeiru, halo ba médiku, halo ba motorista ambulánsia. Enkuantu Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, Xefe Estadu kondekora profesór na'in 86 ne'ebé kompostu husi Orden Timor-Leste, medalla insígnia no sertifikadu. No profesór hirak ne'e ne'ebé mai husi kondekorasaun ne'e, maioria hanorin kuaze dékada lima, dezde tempu portugés, Indonézia, to'o ukun-an ne'e, balun reforma ona, balun mós sei kontinua hanorin hela. Da Repúblika kondekora profesores Timor-Leste nian, na'in 86 pessoas, ne'ebé mak kompostu husi Orden de Timor-Leste grau tolu, iha medalla insígnia ho méritu. Profesór sira-ne'e, sira maioria sira hanorin ona iha dékada lima, ou ka sira hanorin dezde tempu portugés, depois balu mós hanorin durante tempu da rezisténsia, kontinua hanorin iha tempu Indonézia nia okupasaun i sira sei hanorin to'o ohin loron. Sira balu reforma ona, maibé sira balu kontinua ativu iha eskola sira hanesan profesór ka manorin sira. Sira-ne'e, Ministériu Edukasaun halo esforsu ki'ikoan ida atu propoin ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, i ami agradese tebetebes hetan aseitasaun husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, tanba ne'e mak ohin kondekora profesores sira-ne'e. Profesór sira-ne'e mai husi ne'ebé? Sira mai husi munisípiu 12 ho RAEOA, i barak tebetebes mak hanorin iha áreas remotas, sira barak mós sira-nia kondisaun saúde ladún di'ak ona, maibé ha'u haree katak ohin loron sira kontente uitoan tanba pelumenus iha rekoñesimentu ida ba sira-nia obra durante ne'e, sira halo ba nasaun ida-ne'e, halo ba povu ida-ne'e, sira mak ema ida ne'ebé ke lori ita ba naroman, sira halo, tau aliserse boot ida iha ita-nia rain ne'e, eduka povu Timor-Leste. Oras ne'e, ema barak maka sai ukun-na'in iha rai ida-ne'e, mai husi profesores ne'e sira-nia liman. Maibé Ministériu Edukasaun iha planu ba oin sei kontinua identifika tan, tanba sei iha profesores balu ne'ebé mak merese atu hetan kondekorasaun hanesan ida-ne'e, maibé seidauk kompleta, maibé Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mós aseita katak Ministériu Edukasaun sei kontinua atu halo identifikasaun, i mós ami hanoin ida karik ba futuru presiza mós atu kondekora sira ne'ebé maka oras ne'e la hamutuk ho ita. Ne'e esforsu ida ki'ikoan ida Ministériu Edukasaun koko halo hamutuk ho Prezidénsia i dirijente sira kontinua servisu atu bele kontinua servisu ne'e ba oin. Husi profesór na'in 86 ne'ebé simu kondekorasaun ne'e, kompostu husi feto na'in 52 no mane 34, ho kategoria grau medalla profesór, no profesór hamutuk 35, kategoria grau insígnia profesór, no profesores hamutuk 41, no kategoria grau méritu na'in 10, no profesores sira-ne'e mai husi munisípiu 12, inklui RAEOA. Reportajen Fabriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.